Battle of the Champion i kin Pato Lover Boy gin ki Eddy I Uzi. don't know how to pretend. Don't think page, I look at you like a bang, bang, bang. Kati, kati kama leg. Kati, kati kama leg. Yub madit man pi tyen me acel i kumalo me Uganda bibedo i Acholi Inn i nindwa abiro me dwe me abongwen mwaka alip aryo ki pyeraryo wiye angwen. Lok dul lokke, wadonyo i dye bar wek lwak oyer Anga ma oteka i kin jo aryo man? Pi King who owns the crown, Battle for the champions in Northern Uganda. Donyo tye ciling alip 20 keken, VIP alip 50, meca alip 500 ki milion acel. Anga ma oteka wer kumalo me Uganda i kin Eddy Wizzy gin ki Pato Lover Boy? Bin wek imok caden, pien pyem man in aye ibingolo. Warwatte i Acholi Inn. Lukel yub man aye Kacel Events, Tuk Del Coffee, Churchill Courts Hotel ki Delight Multimedia. Northern Uganda, Kumalo me Uganda. Apwoyo wun weng. Man eni an ma atye loki ki lwonga ni Ruba. Atye ka lok i caa ni on behalf of Kacel Events. Dok atye ka lwongo lwak weng me kumalo me Uganda kono itye kwer Amuru, Gulu, Nwoya ki ka muromo yam mono ka ma cok Omoro bene. Atye ka lwongowu ni wubin i ceng abicel. Gin madit loyo en aye battle me Who Owns the Crown? Pyem mubibedo i kin Pato Lover Boy gin ki Eddy Wizzy ma Kacel Events en aye tye ka yubo cun cung kacel ki Tuk Del Coffee. Before enoni watye ka lwongowu ni wubin diki-ni ceng angwen. Pyem obibedo tye man i gweyo odilo ma fans pa Pato gubimake ki fans pa Eddy Wizzy i bar Pece Stadium ca abongwen. So atye ka lwongowu ni wubin wacako odiko-ni ceng angwen-ni. Ki dong mukene ma amiyo wacciwu bene ni T-shirts wa kodi eni kitye cato be i wel me alip pyeraryo wiye abic keken. Ki bene tickets dong me ceng abicel ka pud pe igamo atye ka lwongowu weng lupaco, lutuwa, Cit inong tiketi wek in bene pe igeng yub man. Yub man en aye dong pud ma bibedo dit loyo ma pe pore ni in iwiny awinya nyo dok pe ibed iye. Kitgum! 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 Watye ka bino! Watye ka bino! Watye ka bino i gin ma kilwongo ni Who Owns the Crown? Man aye gin ma wamito ni wabin wek wun bene wunen i kin lutinowa aryo ma gang ma dong pud kiwaco ni gin aye oteka me industry. So kimito neno at least nga mubibedo oteka. Ee dong watye ka lwongowu weng i nindo aparangwen me dwe me abongwen ma tye ka bino ni. Atye ka lwongo wun weng lwak me Kitgum, kabedo mugure, Lamwor, ka ma cocok, mucwinigi weng, wubin wek wumi cwak, pien wun aye wubingolo kop. Lok tye botwu. Ageno apwoyo. Who owns the crown? Anga muteka?